Тынк эсь лекшкадон. Мезе ули мелем ёвтамс? Мелем ули тыненк невтемс, кода сёрмадыця ломанесь ваны эрямонть лангс. Ну, чарькодеви, малав весемень, ну, малав вейкетьстэ арсетяно эрямодонть ды вантанояк сонзэ лангс малав вейкетьстэ. Ансяк лия ломаненть мельс а сыяк валомс весе мезде сон арси лия ломантнень икелев. Сёрмадыця ломанесь лия. Сон весе мезезэ ули потсо, лангсо, вакссо, весе усксы, кода кортыть веле ушов, ды тетянзо аламо маряви, сон оштё серьгеди, ванодояк мезем ули. Ды паро бути ансяк эсензэнть, эсензэ потсто таргазенть сон усксы веле ушов, сеедьстэ шабратненьгак а жалясы. Ды тесэ уш лоткави чарькедемеде, косо Эсензэсь, косо шабраньсэсь, косо киньсэсь. Секскак улема сёрмадовкстонть, ёвтнемастонть эли стихстэнть эрьвась нее мезе-бути эсензэ, эсензэ мельстуиця, эсензэ мелензэ марто ладиця. Нолдынк шумом кувака ульнесь ушодксось прелюдиясь. Ушодан эйкакшпингестэ. Чарькодеви те сехте уцяскав шка, ды бути эйкакшпингесь ульнесь вечкемасо пештезь, Зярдо-бути сы истямо А, ютадо. Ютадо, осадо. Мон чисто поласа зярсынь. Да, да. Ды аштете зярдо, а зярдо сы истямо шка, ломанесь шачи мелезэ те эйкакшпингенть ледстямс, кодамокс сон ульнесь. Ды вана мон куш пек васов эйкакшпингестэнть эзинь туеяк, сёрмадынь истямо эйкакшпингеде валморо. Лёмзёркстаратнень потс тапавсь чизэ. А мезть капшамс менельстэ валгомсто. Кадык теи ней эстензэ пизэ ды эсь лембензэ нарвасы тосо. Ялгань сельмест сявадыть мезть кортамс, минек лёмзёркссонть эри чипаесь. Ёвтан весенень, мезть тесэ сёпомс, кадык эрьвась лембедензэ саи. Эрьва чокшне мон истяня арсинь чипаенть менель кива ильтямсто ды талайс яла вакссонзо аштинь. Кеминь, кенерян, кундаса прамсто. Ней лият ризнэматне-мелявкстнэ, сыньгак мартон кайсть-кепететсть покшсто. Ансяк мизолдозь ваны прок лавсьстэ чись тонь лангс кальдязь тарадтнэнь потсто. Кинь арась мелезэ велявтомс эйкакш пингес? Весень ули. Чарькодеви, эрьванть сюлмавозь сонзэ марто, ки-бути прясонзо чаравты. Ну, чарькодеви, аволь весень сон ульнесь вейкетьстэ вадря те эйкакш пингесь, но сетнень, кинь сон ульнесь вечкемадо, уцяскадо пешксе, сетне свал ушолить вешнеме мекев киланго, косо сон се килангось, кона вети Эйкакш пингентень, ков лият сехте валдо ломаненть мелензэ-арсеманзо. Ды вана истямо валморо. Кода велявтомс тов, ков кадовсть тонь сехте валдо мелеть ёжот, косо прядозесь апак прядо, косо чинть кис максовлить тёжат. Кода таго муемс се яннэнть, конава туить моронь вешкезь, панжовить варманень зыяннэнь прок эзь полат икеле. Вечкезь. Кода вельмевтемс ойме валдонть, конадонть тонолнэ эзь лият? Кода сыргавтомс стака пандонть, конань ало тон одат, лият? Кода теемс смустемекс валтнэ, конатне пезнасть такинь удемс? Кода вейсэндямс оймень палтнэнь, кенярксонь немелявтнень кунчамс? Кода а янксемс, а безардемс эрьва ютазь эскельксэнть онкстазь? Самстов, косо тонь кисэ тардить, аволь рангозь, сэтьместэ озкстазь. Косо ней сон, мекев килангось, кона прок свал сельме икелель? Шкань шанжав таргавсь сонзэ ланга, ды киненьгак сон а сезеви. Шанжавось мезе истямо ашти мельсэ? Ды вана сы истямо шкаяк. Зярдо ломанесь нейсызь прянзо лия ломатнень ютксто ды мезе-бути бажи сыненст максомс, тосо панжомс оймензэ, теемс мезеяк вадря, ды ансяк аволь свал те велявтни вадрясто. Зярдо-зярдо ломантне а нейсызь паро теветь, а путсызь седейс тонь бажамот, ды, видьстэ меремс, теить истя, теке тон арасятак моданть лангсо. Алина, а можно ёвтамс, вот зярдо нетне сёрмадовкстнэ теизь? Ну, кона зярдо? Ну вот. Ёвтык, кодамо иестэ теизь? Кодамо иестэ? Да. Ай-яй. Апак сёрмат кодамо иестэ. Ну, вана конанть икеле ловныя, сон сёрмадызель, ну, паряк, пельиешка ды икеле, паряк, седе аламо, ну, нилешка, ветешка ков ды икеле. Конатнень карман ловномо, сон сёрмадызь седе, седе аламдо умок, зярыя иеде икеле. Мон снартнинь весе лембенть пурнамс, чуварокс нолдамс суронть пачка. Эрямонть эйсэ палсинь турвас, конатне ламбамольть ды начкольть. Мон арсинь кутмордамо коштонть, шождыне ялткесэнзэ лекстямс. Мон сувтнинь эрямонть прок почтонть, конатанть рудаздо а менстямс. Мон аволь эрявикстэнть содынь, мон аволь вечкевикстэнть арсинь. Оймень потмаксом содов-содов, кемемань куловт тозонь кайсинь. Чарькодеви, те мон аволь ансяк эсь прядом сёрмадыя лия ломаньдеяк, кода кортыть шабратнеяк совсесть те стихентень, валморонтень. Ды вана сы истямо шка, зярдо сёрмадыцясь васты сехте вадря ялганзо нусманя ёжонть. Весе арсян содыть, сёрмадыцятне лиясто якить пряст ковавтозь, нолдазь, мезеяк тенст а эряви, киньгак неемс мелест арась, весе косо-бути эсест потсо. Ды мезе те шкане тееви ломаньсэнть, зярдо сон косо-бути эсензэ потсо? Чарькодеви, эрьва ломаненть ули истямо шказо, зярдо арась мелезэ киньгак неемс, марямс, но аволь эрьвась тень сёрмадсы конёв лангс, а сёрмадыцясь ванны сайсы ды сёрмадсы. Валморо стих онда. Зярдо сёрмадызь? Сёрмадызь кавтошка икеле. Истямо мель весенень ёвтан. Зярдо ловнотадо, ёвтынк, зярдо сёрмадынк. Ну, а весе сёрмадсызь чинь Но те мелем. Ну, те нейсы покш, покш смусть уле. Ну, уле вадря. Ну, медленно кавто Ялатеке, ялатеке, те алкукс. Те вадря мон содан, но лиясто арась мелеть ёвтамс, зярдо сон сёрмады. Седеяк пек зярдо тон аздат, зярдо сон сёрмады, тон стук. А лиясто содан, арась мелеть. Вместо них ули стих, мон сёрмады, монь арась мелем путомс тозонь чи. Эстеть? Эстень даже арась путомс мель. Тень лемезэ чарькодть тонсь. Догадайся, мол, сама. Вот она, как 9 месяцев пройдет, или еще как все нормально. Как умный человек. Лестно, да. Истямо он сон меремс ульнесяк те он эсь меремс арасельгак. Истямо куншкасо кува ульнесь, кува арасель. Зяро тевем он неян секе ононть. Икелень ашти, апак сока мода. Удалон аштить асодавикс ломать, ды мон а содан, кона ёнов потамс. Мон содан, мезе сынь монь пельде учить. Сынст мелест вейке. Панжовлия моданть. Сынь мейле тозонь эсест видьме путыть. Ды эсь юткова явсызь касозь одонть. Мон содан, сынь кармить ловомо колмос. Мон марян вейке, Сокасо озян. Мон марян кавто, ды а капшан сорномс. Мон марян колмо, ды содан сыргозян. Мон панжан сельмень ды неян, эй алан. Сеерян эень пачк, марикс а теить. Ды ваныть, кода мон кельмесэнть палан, кода сэнь сельмень потить ашо эенть. Те ондонть потамс, теке менемс пингстэ, теке лисевемс потий чеядавксто, теке эсь мелеть ёвтамс сельмес видьстэ, теке нолдамс сыенть умонь керявксто. Вана истямо валморо, седе кода шкань-шка тон аштят, мезе-бути теят ды неят, улить ломанть, конатнень аламодо лия мелест тонь коряс, кадык тон Кодамояк тевенть тейсак, сынь мейле сайсызь сонзэ эсест лангс, теке тон мезеяк эзить тейтяк, а весементь тейсь сынь, ды сынь истят вадрят преветь, а тон теке арась или те косояк. Арась, арась. Мелень моли кунсолозь ёвтадо. Ансяк чарькодеви сёрмадыця ломаненть аволь аволь ансяк нусманя мельть сакшныть эрямозонзо, сакшныть лияткак. Ды неть лия мельтне, вадря мельтне сюлмавозь васняяк вечкемань ёжо марямонть марто. Весе ломантне зярдо-зярдо кой-кить аволь весть, аволь каксть, аволь комсть эрямозост печтить те пек паро ёжонть ды сёрмадыця ломанентень чарькодеви. До свидания. Здесь чарькудить эрзякс. Вот те Те ламо чарькодить. Эйкакштне лия поколения, конась уже минек не сакона, менстеви. Меня чуть это кажу. Да, озады чевте таркас, чамсь. Вот. А мон те шкане ушодан ловномо валморот вечкемадо. Те валморонть валось содасы, вадрясто, но сонзэ зярыяксть уш ловныя, музыка мартояк, музыкалтомояк. Ялатеке сон монсень туртов пек питней ды ули мелем, мелем ловномс тененьгак. Монь седей толсон пултавить ошт, ды солавтовить сех кеме кшнитне. Монь вакссо лексемс а саты кошт, ды нимилявнекс куловнеть ливтнить. Монь мештем палы, секс монень пси, секс пси эрьвантень кисы малазон. Прок чувтонь налшкеть мештесэм писть, идемевсь марто кутмордазь пазон. Монь потсо эльниця гувны тол, сон ансяк вейкес лепиясь. Тоньсэть, зярдо кирвазтить кельме штатол ды инязорокс оймезэнь озыть. А содан, мезе теемс мартот, улема нишкесь, тонь тиринь ялгат, сёвоньстэ ичензить, секскак тон тол потсояк ансяк мазылгадат. Те лиясто ваны истямо алтат валморо вечкевикс ломанентень, а лиясто ули мелеть панжомс ёжот ломаненть туртов, ёвтамс, мезе тонь тосо лаки-пии, а арась истямо меремс. А ёвтави, а кунсолы. Ды ваны истямо а покшке валморыне, истямо вечкемадояк. Сэнь блидясь лазовсь, чуди ведь, Чуди, кодаяк а прядови, Сон мештезэ чевтестэ сови, Каршонзо иля стявто сэдь. Сон капшазь потмоват юты, Сырнень калнэкс седейс вачкоди, Ансяк эйзэнзэ а пачкоди, Эзимик маря, сэдь стявтыть. Ведесь ды калнэсь ансяк валт. Сэнь блидянть а несак менельстэ, Весемесь те эри монь эйсэ ды лепии. Апак ёвта. Оштё вейке валморо вечкемадо. Зярдо вечкемась ютась, те, те вечкемань азбука Ломашкинэнь. Да. Зярдо вечкемась ютась, ансяк ломанесь а янкси теде, сон ледстни весементь ансяк паро валсо, ды ломанентяк, конась сонзэ лангс эзь варштаяк, седей ваксс эзь путо, сененьгак ёвты покш сюкпря, ды ледстни эсензэ валдосто. А кевкстема сеске Апошкинкине. Теке вечкемань коряс. А эрьвейке сёрмадыцясь ютавтсы эсь пачканзо эсензэ марто се ульнесь вечкемась или сон бокасто ваныця, кой-кона вечкематнень? Эрьва кода. Лиясто, ну чарькодеви, мон ломанесь одан, монь истянь вечкемамась пурнав кода. Но тень таркас монь малас улить ламо ломать, конатне пек вечкить, Да, конатнень седеест палыть, ды мон кода мерем сынст эйстэяк тень саян, ёжо марямонть. Секс мон мерян, аволь свал ансяк сёрмадыцясь неяви валморосонть, шабразэяк, ялгазэяк ды весе. Секс сон монень малавикс. Поэзиясь те сёрмадыцянть оймезэ. Те сёрмадыцянть оймензэ пачка ютавтозь лия ломанень эрямо. Почему мекс лия ломанень Илядо манче эсензэ ломанень эрямось? Достаточно иметь подвижное воображение. Сёпе, сёпе. Некорректный вопрос задаю. Аволь ансяк эсензэ эрямо, ломанень эрямо. Ну, Кода меле. Кода меле, Арсений, да? Кода вадря мекс кинек кавто. Мекс тон эйзэнь эзить тонадо. Мекс лемемгак теть а муеви, Мекс пирявксось ютксонок кевень. Кода кенярдан, мекс а содат, Кодаман мелявтыцян, одан, Кодат арсемат кирдян мельсэнь. Мезде варматне тошкить велькссэнь. Кода вадря, а содат натой, Зяро сёрмадовкст тонеть алтынь. Кода мизолдан сынст ловномсто, Арась, а янксезь, кенярксовсто. Кода вадря, эзить лиядо, Арсить киде-бути лиядо, Кис-бути ставить, педязь педить. Ды кода ёминь, эзик редя. Кода вадря а некшнемс чамат, А ярсемс косат ней, кодамат, А пракшномс учомгат вальмава, Ды содамс, монгак уцяскаван. Меельце моро, те ялгат, кода мерить, премьера, од валморо Евгений Евгеньевич Симонтенк ёвтаса, зярдо сон сёрмадозь, сёрмадозь кавто чиде икеле. О! Оште вейкеяк ломань сонзэ эзизе марсе. Ну, марсизе мирдем, сон эрзякс а чарькоди, секс вейкеяк ломань эзизе марсе. Миньгак ватадо. Секс эрзякс сёрмадозь. Аволь мон рузокс Он рузокс так сёрмады. Вана те валморонть васенце строчкась сась пельиеде икеле. Ды вана кавто чиде икеле сась лиятнеяк. Зярс кенери. Сынст теке мерят почтава кучизь, поздась ламошкинеде васенце строчканть мельга. Ды вана истямо лиссь сёрмадовкс, кона сёрмадозь цёра ломанень пельде. Ки соды, ки а соды, минек эрзянь литературасонть цёраломатнеде аламо, седе аламо, аламо, аламо. Секскак цёраломанень понкстнэнь, кода кортыть, сави эсенек лангс варштнемс. Асан ладить монень неть понкстнэ или а ладить, тынсь мель ёвтасынк, сехте пек цёраломатне. Истямо вана стих, валморо, лемезэ вастовома. Зярдо цёраломанесь васть ломань, конань зярдо-бути пек-пек-пек-пек вечкелизе, истя пек вечкелизе, натой ней арась мелезэ сонзэ марто кортамсак, неемсак ды седе тов. Вастовома. А венстемс кедь, а мизолдомс, а кортамс. Седеенть коморс, кеденть штана зепс. Вакска ютамсто мода вийденть сотамс. Паряк куш сон мекев а максы потамс, мекев чинть алдо кев потмаронь вес. А ярсемс одс, а нолдамс, а чаравтомс ледстнемань штеренть ютазес. Мекев, косо мелеть лиялесть апак савто, косо тон вейке ломань явить кавтов ды чей потмова ютавтыть кепе. А максомс пря, а лавшомомс, а лексемс. Те ульнесь орма ды муезель менькс, мезесь чамдозель велявтокшнось пешксекс, верь потей сеськесь теевекшнесь мекшекс ды медень таркас канды медень ченькс. А венстемс кедь, а мизолдомс, а кортамс. Седеенть коморс, кеденть штана зепс. Вановтозь бутрав теке поза тортат, чикорды рунгось, пексты меште ортат. Тееви ёжовтомо чурька пекс.